Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong. Ada apa nih? Gini, Entong pengen nganterin kue pesenannya Pak Sabar dari Mak. Nih kuenya. Wah, kasih ya, Tong ya. Ini Jamile. Iya, Be. Tong, kok lu sendiri yang nganter? Mak lu mana? Heh? Mak lagi beres-beres warung. Nah, Tong, kalau rumah kita bersih, kagak ada bakalan namanya sarang nyamuk. Iya, Mak. Katanya Pak Ustadz kan kebersihan itu sebagian dari iman. Iya. Iya dong, Mak. Alhamdulillah, Emak dikaruniai anak-anak yang soleh. Tong, itu bambu-bambu masih pada numpuk tuh di sono. Lu angkatin deh, ntar nyamuk besarang lagi di situ. Cepetan. Iya, Mak. Entong beresin ya. Bang Entong, kapan bantuin? Gak usah, Pan. Bang Tong bisa sendiri. Apaan tuh, Tong? Gak tahu, Mak. Kayak mainan baling-baling. Ternyata ini baling-baling bambu ajaib, Mak. Iya, udah turun. Aduh. Iya, Mak, iya. Gimana cara turunnya ya? Bismillahirrahmanirrahim. Baling-baling bambu turunin tong. Alhamdulillah. Bang Entong hebat. Hebat nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong. Ada apa nih? Gini, Entong pengen nganterin kue pesenannya Pak Sabar dari Mak. Nih kuenya. Wah, kasih ya, Tong ya. Ini Jamile. Iya, Be. Tong, kok lu sendiri yang nganter? Mak lu mana? Heh? Mak lagi beres-beres warung. Namanya juga perhatian. Ya deh, kalau gitu Entong langsung pamit ya. Oh gitu? Iya deh, hati-hati di jalan ya, Tong ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan-jalan sekali-sekali biar seger. Bos, ngapain sih kita kesini lo? Kurang kerjaan banget sih. Bos. Tuh ada si Tiara lagi main boneka. Oh, iya, no. Gue punya ide. Gimana kalau si Tiara kita gangguin? Enggak. Gak setuju. Bos, gue kagak peduli. Kita ngapain ya? Bonekanya kita jahilin, kita lempar gitu. Ikut gue. Tiara, lagi main boneka nih. Waduh, biarin. Boneka jelek. Dibuang aja ya. Jangan. Jangan. Aduh, serem banget dah. Lagian lo sih, Bos, pakai cari gara-gara segala. Aduh, Bos, gue kagak lagi-lagi deh cari gara-gara sama Bang Gondrong. Serem banget tau gak sih? Udah lu jangan ngomong. Tenang, Tiara. Sabar ya, sabar. Papa lagi mikirin gimana caranya mengambil boneka itu. Tenang ya. Assalamualaikum. Tiara, suara siapa tuh, Tiara? Nggak tahu, Pak. Di atas, di atas. Entong. Entong. Waduh, Tong, hebat bener lu, Tong. Bisa terbang pakai baling-baling bambu. Si Entong tuh Nolongin ngambilin boneka si Tiara. Oh iya, naik baling-baling lagi. Entong emang hebat ih. Tiara, Entong hebat ya? Iya. Sini, biar Entong yang bantuin. Baling-baling bambu bawa Entong turun. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, bonekanya. Makasih ya, Tong ya. Iya, sama-sama. Ya udah kalau gitu Entong pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak bener-bener sombong. Mentang-mentang dia punya baling-baling bambu. Iya. Oh, pakai dipamer-pamerin segala. Tahu nih, Bos. Kan dia cuma mau pamer doang. Gimana kalau kita ambil aja tuh baling bambu dari dia? Enggak. Bisa nyolong mangganya Pak Sabar ya. Iya, bener-bener. Dasar sintong tuh anak. Bener-bener bikin gue kesel. Lu pada denger ya. Pokoknya dengan cara apapun juga kita mesti ngedapetin baling-baling bambunya Sintong. Aduh, Bos, itu mah soal gampang. Gue nih megang ini dari tadi. Jadi kita jadi Demak sebagai umpannya. Hah? Si Demak? Maksud lo? Jadi kita ikat si Demak di pohon. Terus kita suruh dia minta tolong. Si Entong dia datang pakai baling-baling bambu. Enggak. Gue kagak setuju. Gue kagak mau jadi tumbal. Oh, gue kagak. Demak, kalau mau jadi geng kita tuh harus kayak gitu. Betul. Ya udah. Demak, sorry ya. Bukannya gue kagak mau ngampunin lo, tapi demi ngedapetin baling-baling bambu, iya nggak? Iya. Ucup, Udin, pegangin Siti. Apa-apa nih? Enggak. Enggak lucu nih kalau kayak gini. Ya, oke, nggak mau. Ah, lucu-lucuin aja. Enggak. Nggak mau. Terus. Demak, lu denger ya. Pokoknya lu mesti teriak sekencang-kencangnya. Iya. Biar Sintong ngedengar, ngerti? Tapi lu jangan teriak dong ngomongnya. Ah, biarin. Yaudah, kita cabut yuk. Come on, kita ngumpet. Yuk. Memet. Aduh, tolong. Tolongin dong, Entong semuanya. Pokoknya siapa aja. Ya, tenang aja, bentar lagi Entong datang. Siapa nih? Yang tolongin ah. Bukan, no. Entong datang kan? Ah. Tolong, tolongin Siti, tolong. Tong, ayo tong, tolongin Siti. Lepasin ya, tong. Buka tuh. Kita siap-siap. Ayo. Kita lagi kita sergap. 1, 2, 3. Sekarang giliran lo, yang gue iket, ya nggak? Iya. Demak, apa? Ngapain lo di sini? Minggir. Iya, minggir. Hah, benar. Saran kan? Nih, main nyolong-nyolongan. Met, bentar, ampun, Met. Nyolong-nyolong aja, nggak usah pakai diikat. Rasain lo. Mang enak gue iket. Tunggu aja, siapa yang nyelamatin lo. Rasain lo, Tong. Mang enak. Ngomong-ngomong, baling-balingnya makasih ya. Iya, Tong. Selamat nungguin orang yang mau ngebebasin lo. Dadah. Tolong. Waduh, Min, Masya Allah. Itu calon anak gua, Min. Si Entong di situ. Ya, kita tolongin ya. Oh. Waduh, Tong. Ini kelakuan siapa sih? Sampai lu diikat kayak begini? Coba, Tong. Katakan sejujur-jujurnya, Tong. Siapa? Memet CS. Waduh, Masya Allah. Itu bocah bangor banget dah. Bilangin. Jadi gue yang kesal jadinya. Kesal gue. Udah, Tong, aman? Alhamdulillah. Iya, Bang. Ya. Cabut yuk, kita cari Memet yuk. Ayo, Tong. Lim! Salim! Gua terikat sobatmu, Salim. Gua udah kayak kambing bandot. Ah, bener-bener sih Salim tega banget. Ah.